Orang yang dicintai Allah biasanya akan ditemukan dengan sahabat-sahabat yang baik. Okey? Malaikat-malaikat akan sentiasa memudahkan urusannya. Kalau ikut Ibnu Katsir kata apa? Orang yang beriman itu kita kata akan sentiasa diberikan kekuatan-kekuatan. Sebagaimana kisah perang Badar. Orang yang beriman berjuang kerana Allah, Allah turunkan bantuan-bantuan dalam bentuk malaikat. Orang yang Allah cinta itu akan dapat bantuan-bantuan yang Allah turunkan dalam masa dia menerima ataupun menjalani ibadah-ibadah yang berat. Ibadah-ibadah yang berat. Sebab itu orang yang dekat dengan Allah, dia tidak mudah putus asa, dia tidak mudah rasa mengalah, dia tidak mudah rasa kalah, dia tidak mudah rasa tak mampu, kerana dia bersandar kepada hebat dan kekuatan dan keagungan Allah. Okey, jadi mari kita semak. Ya Allah, dah waktu. Mari kita semak diri kita ni masuk ke mana? Okey, kita ni masuk yang dicintai ke atau yang belum dicintai? Maka kekuatan yang nak dia bangun, banyaklah kita katanya, kita banyaklah bertaubat, banyaklah berzikir. Jadi kekuatan zikir yang paling besar apa? Zikir yang paling apa? Paling besar peranannya Allah bila dia berzikir, dia katakan zikir mempengaruhi memperoleh harapan untuk dia mendapat ampunan. Ni sekali lagi cara paling mudah yang kita nak angkat. Tidak ada yang paling amalan paling mudah tapi sangat besar apa hasilnya apabila Allah janjikan banyak-banyaklah berzikir, kerana berzikir itu mengintai ataupun kita kata memancing, okey, memancing ampunan Allah. Iaitu kita katakan orang-orang yang beriman dah hati mereka menjadi tenteram dengan mengingat Allah. Hati akan tenteram dengan mengingat Allah, dan hanya dengan mengingat Allah sahaja hati akan menjadi tenteram. Ini janji Allah, surah Ar-Ra'd ayat 28. Okey, kalau kita tengok pula dalam surah Al-Baqarah ayat 152, okey, kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat kepadamu. Ingatlah, Allah dah suruh dulu, ingat pada aku dulu baru aku ingat kamu, katanya. Sebab itu Al-Fatihah apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka kepadamu kami menyembah dan kepadamu kami mohon pertolongan. Ini kekuatan. Ibadah dulu baru minta tolong. Dekat dengan Allah dulu baru minta. Kadang kita solat pantang-panting tapi menangis minta dengan Allah setengah mati. Letih juga. Kerana itu ingatlah kepadaku dan aku ingat kepada kamu, dan bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu mengingkari apa? Ingkar nikmat. Ya Allah, udah ada dalam selamat daripada coronavirus. Baru duduk rumah je dah sihat dah. Dilindung Allah supaya kamu tidak kena jangkitan. Tapi kita pula keluar besar. Itu yang kita kata salah satu bentuk mengingkari nikmatnya Allah. Allah suruh duduk rumah supaya kamu terjaga. Okey, usaha kamu menentukan usahanya Allah. Allah tengok apa yang kamu usahakan. Maka kita katakan sekali lagi, kalau kita tengok pesan Allah daripada surah Al-Ahzab ayat 35. Laki-laki dan perempuan yang banyak menyebut nama Allah, iaitu berzikir, Allah telah menyediakan untuk mereka ampunan dan pahala-pahala yang besar. Ampunan dan pahala-pahala yang besar. Al-Ahzab ayat 1, ayat 35. Ni kekuatan yang nak diangkat. Ataupun sekali lagi Rasulullah pernah menyebutkan, barang siapa yang mengucapkan subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, setiap hari 100 kali. Okey? Nescaya digugurkan daripadanya dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di laut. Ini janji Allah untuk kita bangun cinta Allah tadi. Okey, supaya Allah cinta kita. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. 100 sehari. Setiap hari 100 kali. Ataupun Rasulullah kata apa? Siapa yang bertasbih setiap kali selesai solat,
33 kali bertahmid. Kalau kata takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bertahmid iaitu 33 kali, alhamdulillah. Bertakbir 33 kali untuk mencukupkannya 100 kali dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apa yang Allah kata? Dan beberapa, maka sebanyak-banyak yang mana semua janji-janji itu adalah janjinya ampunan. Apa lagi hadiah yang kita nak selain daripada ampunan? Ini kekuatan. Kalau dapat ampunan, everything will be fine. Maka sekali lagi, latih diri untuk merasa dekat dengan Allah dengan tidak pernah lepas di lidahnya, di mindanya. Tergabung. Kalau kita berzikir, gabungkan perasaan kita, gabungkan apa yang kita ungkapkan, gabungkan minda kita dan gabungkan hati kita. Kerana dalam minda menggambarkan, Ya Allah, Ya Fattah, Ya Razak, Ya Allah, Ya Fattah, Ya Razak, Ya Allah, Engkau yang maha membuka, Ya Allah, Engkau yang memberikan rezeki, Ya Allah. Masuk ke dalam kepala, Ya Allah, itu Engkau yang membukakannya, Engkau yang membukakan semua pintu-pintu rezeki yang Engkau berikan, Ya Allah. Engkau yang memberikan rezeki, Engkau yang menentukan rezeki aku, Ya Allah. Gambarkan dalam kepala, rasakan dengan perasaan, Ya Allah, Allah yang bagi rezeki, aku hanya cari je. Bukan suami aku yang bekal rezeki, Allah yang bekalkan rezeki, aku cari, suami cari je. Ini yang kaitkan. Kemudian merasa yakin, Ya Allah, sesungguhnya aku bersyukur padamu, Ya Allah, semana Engkau tidak pernah putuskan rezeki aku, Ya Allah. Kau tak pernah tahan rezeki aku, Ya Allah. Hanya banyak sikit saja bergantung pada kita. Bergantung pada cara usaha dan sebagainya. Maka kekuatan-kekuatan ini aku akan membuka sedikit demi sedikit rasa ingin bersama Allah lebih banyak daripada ingin bersama manusia. Keluh kesah kalau tak baca Quran, keluh kesah kalau lambat solat, tak senang kalau berjumpa orang-orang yang tidak mengikut perintah Allah, tak senang bergaul dengan orang-orang yang menghina Allah dan Al-Quran dan agama, tidak senang dengan orang-orang yang tidak tawaduk, dan akhirnya kita mengasingkan diri untuk menjadi orang yang terasing tapi merasa bahagia kerana terasing dengan bersama-sama Allah. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi hari ini kita dapat menyemak diri kita untuk kita merasa benar-benar, sudahkah aku berusaha untuk mencintai Allah, mencintai suami je setengah mati, 30 tahun kahwin berpisah, tidak ada persamaan lagi, tidak ada penyesuaian lagi, tapi dengan Allah tidak pernah lekang, Allah tidak pernah tutup, tidak pernah matikan cinta kita kepadanya dan cintanya kepada kita. Sekali lagi, carilah mahabbah cinta Allah dulu sebelum membangun cinta dengan manusia, kerana cinta manusia itu adalah hadiah dari Allah dan Allah akan jaga cintanya, cinta kita selagi kita mencintai Allah. Jangan sampai mencintai manusia, mencintai dunia mengalahkan cinta kita kepada Allah.